naik. Belum naik ini rokok? Belum. Nanti bakalan naik juga.